Una don notice say all this Indomie generation boys, dem no sabi toast woman. Dem no sabi carry toto. Dem no know anything about toto. Dem no even sabi spin woman. Come, my brother, before I start to talk, go meet your elder brother, old school brothers wey dey street. Tell them say how dem take dey toast woman that year. Come, I tell you. You see that year? These guys, we dey give them toto, 1 naira dem no get. 50 kobo dem no dey give us. We dey go their house, go dey cook, we thief money, our mama money, we buy things, go cook for their house. This idiot wey no dey work, e go chop finish. If e chop, e go use toto take digest the food. E no get 1 naira. E no dey spend 50 kobo. You understand me? Go fine. These days now, na just wan press computer, do Yahoo, get money, buy car before you fit see toto. Before you fit talk to the girl wey you like. Something dey worry you. Go ask question. You dey hear me so? Toto supposed to be free. Enjoy am. Na both ways. You feel am, I feel am. Una talk about am. Tell the girl say, "I dey suck toto." The other one go say, "I sabi deep throat gbola." Una go plan am. Una go. Business. You do am, you enjoy. Everybody go their way. You no need to first get money first. See, if I tell you about those days, under mango knacking, oh my gosh. You wan die, follow the guy. Yet, e no dey work. E no get shishi. E no get 1 naira. You go use your own money, buy shopping, carry go, cook soup, cook stew, cook rice. You go chop, use toto take digest the food. Go ask question. To toast woman, easy. I no know the kind women wey you dey toast. Oga, money wey you take plan your future, you don use am buy suya for almost 200 girls, toto you no see.